Yaꞈ pyaˍ liˇ, a nyi Easter concert te sheˍ awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ liˇ kaˇ gaˇ sheˍ mehˍ leh, hk'e ve awˬ yanˇ nehˬ a, awˬ yanˇ nehˬ ce law, awˬ yanˇ a cehˬ a yuˬ leh, share te gaˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e ve a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, a puˍ a piˍ teˇ hpaˍ hk'a laˇ chehˇ sheˍ awˬ bon jaˇ leh. And I want to thank everybody that's here again. I know that you guys did sacrifice your time to come here, but let me tell you this, it's worth it, okay? It's worth to serve the Almighty God that sees us in our everyday life, that cares about us, that loves us, to the point where He is willing to sacrifice His life for us on the cross. That is the reason why we are doing this. What we do here today is not in vain, right? It's up there in heaven. One day, when we meet Jesus, we will remember the time that we spent today. Hk'e nyi nehˬ awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ sheˍ. A meh nyi heˆ laˇ chehˇ sheˍ shawˍ mehˆ. Maˍ shuˉ hawˬ nehˬ ve awˬ yanˇ. Okay. Nehˬ ve awˬ yanˇ maˍ shuˉ awˬ hk'oˆ te le k'oˆ ve, a nyi a meh cawˬ la leh, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh leh yawˇ ve pawehˇ pawehˇ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, naˍ awˬ chehˇ chehˇ lawˬ lawˬ te nyi ve. Amen. Amen. So, taˇ tawˇ haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ leh, a nyi ve Jawˇmawˇ is risen, our King is risen. And therefore, I would like to start off today's message by quoting from the Bible, He is risen. Yawˇ k'oˆ te taw ve ce, He is risen. And obviously, we know that the pronoun he is referring to Jesus, the Messiah, the Savior, the Wonderful Counselor, the Redeemer, and the Mighty King. K'oˆ sheˍ mehˍ, yawˇ ve awˬ meh maˇ jaˇ leh, maˇ jaˇ. Htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ le k'oˆ ve, Counselor ve, nawˬ teˇ chi caꞈ paˍ ha cawˇ ve mawˇ Counselor k'ai maˇ laˇ, nawˬ tawˇ ca naˍ sheˍ leh. Yeah. So it's like me, I'm a school counselor, okay? The Redeemer htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ leh, the Mighty King ce le k'oˆ ve ce, Jawˇmawˇ htaˇ loˍ ve Jawˇmawˇ, yawˇ k'oˆ te taw ve sheˍ. Hallelujah. Amen. And earlier, when yaꞈ chi saˍ laˍ po ca yawˇ, Isaiah, Isaiah 53, he read Isaiah 53, and that chapter prophesied the death of Jesus Christ. It described about Jesus' suffering on the cross. He was put to death for our iniquities. That took place on Friday. Hk'e ve yawˇ Friday yaꞈ chi awˬ hk'aw na shiˍ nyi heˆ leh hk'aˬ htaˇ suh ce ve yawˇ Friday ha suh ce ve. Friday ha a nyi ve venˇbaˆ ha awˬ pon suh yuˬ leh naˆ laˇ kaꞈ htaˇ lo dawˇ nehˆ sheˍ mehˍ yawˇ. So that we can be saved from our sins. A nyi venˇbaˆ ve awˬ pon g'a pon ve tuˬ mehˍ. And today we celebrate his resurrections. If you're happy today, say hallelujah for me. All right. Hallelujah leh yawˇ k'oˆ te taw ve sheˍ pa taw a nyi ha leh sheˍ mehˍ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ leh, and Almighty King is risen indeed. And the simple question that I want to ask us today is, do you believe this? Do you believe this? Yes, kanˇ paˆ na loˍ teˇ hpaˍ leh. Amen. Amen. Nathan, good job. Hk'e pa taw chi question na sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'e yonˍ yaw laˇ? Nawˬ hk'e nehˉ yonˍ yaw laˇ? Yeˍsuˆ k'oˆ te taw ve sheˍ. Maybe nawˬ kaˬ la e, a ceh htawˇ lo nawˬ dawˇ te chehˇ laˇ? Maybe maˇ shaˍ haˉ sheˍ laˇ? Do you truly believe that he is risen? As I was preparing for this sermon, I thought I read through all four Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John, relating to his resurrection. Hk'e ngaˬ awˬ yanˇ a ceh yuˬ sheˍ yaˇ ce prepare te sheˍ awˬ hk'aw lo leh, Gospel k'oˆ ha leh bon hkawˇ k'oˆ sheˍ leh, awˬ kuˉ cawˬ Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ liꞈ, Matthew, Mark, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ leh ve John, Yoˇhanˬ awˬ leh cawˬ haw. Hk'e ngaˬ bawˬ sheˍ. And I found something interesting about how the disciples responded when they first heard about Jesus' resurrection. Hk'e ngaˬ bawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, something interesting, like, interesting bawˬ, ha leh shiˍ leh mehˆ mehˆ haw ve, teˇ ceuˬ naˍ dawˇ taˍ sheˍ leh. And the Bible said they were disbelief. Eˬ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ceˇ mehˍ. They were disbelief. They did not believe that Jesus was risen. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaˇ hk'a gaˬ, eˬ ve, a ceh dawˇ kaˍ shiˍ cawˬ sheˍ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ teˇ taw ve k'oˆ leh g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ chi Liꞈ hpu g'aw ve nyi heˆ g'a kaˇ chehˇ la. Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ yawˇ k'oˆ leh k'oˆ ve sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, eˬ hk'aˬ maˇ yuˬ mehˍ. Eˬ a ceh disbelief te sheˍ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te sheˍ, maˇ yuˬ sheˍ hk'e maˇ ca mehˍ. And in the Gospel of Mark, we see this in two accounts. Nyiˇ kaꞈ mawˬ sheˍ. One, with Mary Magdalene reporting to the disciples after meeting with Jesus, and two, when the two disciples who met Jesus in the country came back and made the report to the other disciples. Nyiˇ kaꞈ g'a mawˬ sheˍ. Maˍriˆ Maˍgaˍ, yaꞈ chi k'oˆ tehꞈ Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ yawˇ k'oˆ leh k'oˆ ve sheˍ teˇ yanˇ htaˇ heˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ yaꞈ k'awꞈ tuˇ chehˇ sheˍ ceˇ naˍ, awˬ countryside lo. Hk'e te Yeˍsuˆ a mawˬ daꞈ hk'e, eˬ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ tuˬ te k'oˆ leh teˇ pawˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve sheˍ mehˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve sheˍ. Leh hk'e le a, eˬ yaꞈ chi k'oˆ tehꞈ dawˇ kaˍ sheˍ cawˬ sheˍ. So they were disbelief. And if you read on, a nyi a ceh bawˬ k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, it says that Jesus rebuked their unbelief and hardness of heart. Hk'e rebuke k'o a ceh like this mehˍ. Okay, hk'e te leh, nawˬ maˇ yonˍ la sheˍ lo k'oˆ leh mehˍ, g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ haꞈ k'oˆ sheˍ. Now let's think about this for a moment. A ceh dawˇ maˍ ve, chi awˬ lawn. Do you remember what happened a few days before this? The disciples went through hell. Some of them witnessed his persecutions. Peter, hk'e te leh Hpeˍtruˆ yawˇ, Peter denied Jesus three times, and they were terrified and afraid during this time. Hk'e a nyi cawˬ dawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, eˬ heˆ awˬ laꞈ g'awˇ a tuˬ te Yeˍsuˆ a hpehꞈ yuˬ leh, na lo laˇ kaꞈ htaˇ lo dawˇ nehˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ sheˍ mehˍ leh, they were afraid, kawˆ jaˇ sheˍ ceˇ eˬ heˆ. Kawˆ jaˇ sheˍ pa taw eˬ heˆ hiding te chehˇ sheˍ. Hkawˇ jaˇ chehˇ sheˍ. A mawˬ, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ la leh eˬ heˆ liˇ va va te la mehˍ. So when we rewind time back to back then, we know that they're running from persecutions 'cause their teacher is being persecuted. We could say that most of them are traumatized. Traumatized vawˬ, awˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ a, g'a mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ eˬ heˆ like, maˇ daꞈ sheˍ teˇ hpaˍ mehˍ, shu a ca dawˇ suh sheˍ, g'a mawˬ sheˍ mehˍ. Naˉ ve mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ eˬ heˆ ve dawˇ haˍ sheˍ cawˬ sheˍ nyi ma awˬ hk'aw lo. And now they are hiding in fear. Yaꞈ chi k'oˆ tehꞈ, kawˆ sheˍ nyi ma liˇ cawˬ sheˍ nyi chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo. When you are traumatized, you can't think clearly. In addition, the Bible says they are mourning and weeping when Mary reported the news to them. And most of us have experienced a loss in our family. Hk'e pa taw, yawˇ heˆ, yaꞈ chi k'oˆ te leh kawˆ sheˍ nyi ma cawˬ sheˍ mehˍ chi teˇ yanˇ htaˇ. Okay. Hkawˇ jaˇ chehˇ sheˍ, kawˆ sheˍ nyi ma cawˬ sheˍ. Hk'e kawˆ sheˍ a dawˇ law sheˍ teˇ yanˇ htaˇ a nyi liˇ shiˍ chehˇ sheˍ leh, hkawˇ hkeh hpehꞈ, a nyi hkawˇ hkeh dawˇ chehˇ ngaˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ a nyi ca te sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi kawˆ ve ve hkawˇ te a nyi g'awˇ tuˬ, we freeze, right? A nyi awˬ kaˬ la ve, hk'aˬ nehˬ clearly ve dawˇ maˇ g'a sheˍ mehˍ laˇ. King hehˉ paˍ liˇ hk'a shaˍ hpehꞈ chehˇ ce a maˍ leh hk'e te laˇ. Hk'e pa taw, some of you guys, like I said earlier, that you guys have experienced, like, a death in the family. Teˇ pehˍ g'a hpawˇ cawˬ chehˇ a, teˇ g'aˇ g'aˇ yaꞈ kaꞈ hk'aw ve suh chi ve maˇ. Hk'e ve a nyi, dawˇ law teˇ htaˇ a nyi liˇ a hkaw naˬ le leh, awˬ kaˬ la ve a caˇ shu shaˆ shiˍ hpehꞈ sheˍ, a nyi ve a shaˆ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo. When my mother-in-law passed away, it was very difficult for our family as well, especially for my wife and kids. They cried for days. Shu shaˆ sheˍ mehˍ. Ngaˬ pi ma liˇ a mi teˇ nyi, a nyi hkawˇ suh ce leh nyi heˆ le g'a kaˇ cawˬ. Hk'e te, ngaˬ ve yaꞈ kaꞈ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, i heˆ ve nyi ma liˇ shu shaˆ sheˍ. Ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ especially leh hk'e te ngaˬ ve ma hawˇ sheˍ nyi heˆ lai nyi hk'e taw, hk'e nyi heˆ le g'a hpawˇ cawˬ chehˇ teˇ hpehꞈ leh, yaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ yaꞈ kaꞈ hk'aw ca suh ve mehˍ. Hk'e ve yaꞈ chi k'oˆ tehꞈ, I want us to have some, like, relate or experience to what these disciples are going through as well. So they're going through the same thing as us too. Again, they cried for days. And now we can understand why disciples took a while to believe that Jesus is risen. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ teˇ htawˇ leh maˇ yuˬ la Yeˍsuˆ haꞈ lehˬ, yawˇ hk'aˬ nehˬ kaˇ leh mawˬ leh witness te leh, Yeˍsuˆ haꞈ mawˬ htaˇ, mawˬ hk'aˇ nawˬ htehˇ nyi hk'aˬ nehˬ yuˬ sheˍ laˇ. Do you know what Thomas, one of the 12 disciples, said? Yaꞈ chi Thomas lehˬ, yaꞈ chi a nyi question le a ceh g'a shiˍ mehˍ leh, na shiˍ awˬ hk'aw lo. He said, "Unless I see in his hands the print of the nails and put my finger through the print of the nails and put my hand into his side, I will not believe." Ce yoˬ k'o, yawˇ Yeˍsuˆ laˇ leh, yawˇ ve laˇ k'awꞈ a awˬ hk'aw cawˬ sheˍ maˇ laˇ, shiˍ cuˇ htaꞈ kiˬ suh k'o, hk'aˬ nehˬ maˍ vaˇ ngawˬ leh hk'aˬ nehˬ maˇ ve, maˇ mawˬ ngawˬ ve, yawˇ maˇ yonˍ k'oˆ sheˍ. Thomas chi teˇ g'aˇ lehˬ, he's not just one of the followers or one of the disciples that was with Jesus. Thomas chi yawˇ Yeˍsuˆ ve kind of like a personal buddy ve hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ ve awˬ lawn k'o 12 g'aˇ cawˬ sheˍ mehˍ laˇ. Naˉ ve teˇ g'aˇ-oˬ, naˉ ve Thomas k'oˆ sheˍ mehˍ. Maˇ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ hk'aˇ lo g'a sheˍ chaw teˇ hpaˍ le mehˍ. There are a lot of disciples that were following Jesus too. A lot of people that were following, and they were called followers. And they were also called disciples. Awˬ lawn k'o le k'oˆ sheˍ, but chi yawˇ teˇ g'aˇ mawˬ Yeˍsuˆ haꞈ shiˍ jaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ mehˍ. Thomas yawˇ Yeˍsuˆ geh ve kaoˇ sheˍ yaˇ yawˇ, Yeˍsuˆ hk'aˬ kaꞈ cawˬ kaꞈ te yaˇ yawˇ, Yeˍsuˆ maˇ shuˍ htaˇ hawꞈ mehˍ. So yawˇ hk'aˬ kaꞈ yawˇ htawˇ dawˇ nawˇ dawˇ te sheˍ, maˇ yuˬ sheˍ hk'aˬ nehˬ. Hk'e te k'oˆ te le. So Jesus went to him and did what he had asked, and Thomas believed. Hk'e pa taw, Thomas yawˇ kuˉ laˬ heh yawˇ te sheˍ yaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ kaꞈ le mehˍ te mawˬ viˉ sheˍ. And Jesus said to Thomas, "Thomas, because you have seen me, you have believed. Blessed or blessed are those who have not seen and yet have believed." Yeˍsuˆ Thomas htaꞈ k'oˆ ve sheˍ, Nawˬ mawˬ sheˍ pa taw nawˬ yonˍ g'a ve sheˍ ceˇ. Good for him, good for you. Hk'e yawˇ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ nehˬ awˬ bon na ve sheˍ mehˍ, bless te sheˍ. A laˇ ve a nyi ha suhˍ sheˍ a mehˍ, a nyi Yeˍsuˆ a maˇ mawˬ leh a nyi yonˍ sheˍ mehˍ laˇ yawˇ ha hk'aˬ nehˬ. So Jesus said, "You are blessed." So a nyi awˬ bon g'a haw ceˇ G'uiˬsha a nyi, Yoˇhanˬ maˇ maw le yuˬ sheˍ a pa taw meh. Amen. So that's, when I read it, that's a huge encouragement for myself. Even though I didn't see Jesus in physical appearance, I still believe Jesus, that he died for me on the cross because of my sins. And it's not just that, it makes sense, you guys. Hk'e ve a nyi ngawˬ sheˍ teˇ, ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi shiˍ sheˍ mehˍ Yeˍsuˆ kuˉ laˬ sheˍ, cawˇ hteˇ sheˍ, cawˇ sheˍ hteˇ sheˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ sheˍ. Leh a nyi hk'aˇ naˬ le a sha te sheˍ awˬ hk'aw lo le a nyi shiˍ sheˍ, that he is righteous, that he is our Lord and Savior. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ sheˍ, daꞈ kehˬ shu a hpu a nyi geh chehˇ leh, naˉ kehˬ shu a maˇ dawˇ paw ve meh, a nyi kuˉ maˇ g'a ceˇ Yeˍsuˆ a nyi ve jawˇmawˇ k'oˆ leh meh. So daꞈ kehˬ shu a hpu a nyi geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ sheh pa taw a nyi naˉ kehˬ tehꞈ k'oˆ g'a sheˍ, Yeˍsuˆ leh a nyi ve jawˇmawˇ k'oˆ leh. And again, I want to ask us the same question. A nyi hehꞈ, do we believe that Jesus is risen from the dead, or are we still doubting like the disciples? A nyi hk'aˬ nehˬ yuˬ sheˍ laˇ? Yeˍsuˆ k'oˆ te taw ve sheˍ. Maybe a nyi yawˇ ve awˬ lawn k'oˆ te leh htawˇ dawˇ nawˇ dawˇ te chehˇ laˇ k'ai la ve. Mehˆ hkeh liꞈ hpu hk'a leh kaˇ sheˍ pa taw a nyi 100% maˇ yuˬ sheˍ laˇ? My hope for us is that everyone here, after hearing this message, choose to believe that our Savior is risen. Amen. Let us be blessed because we believe even though we don't see Jesus today. Let us set our goals on what is eternal. Let us focus more on Jesus than ourselves. Hk'e ngaˇ dawˇ law sheˍ g'awˬ, a nyi hk'aˬ nehˬ yuˬ g'a ve tuˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ te taw ve sheˍ awˬ hk'aw lo, kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi yawˇ ha hk'aˬ nehˬ dawˇ g'a ve tuˬ, leh a nyi a sha te sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi viˉ hk'aˇ naˬ hiˍ gaˇ sheˍ leh a nyi viˉ hk'aˇ naˬ te gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ g'awˬ nehˬ g'a ve tuˬ, leh Yeˍsuˆ haꞈ cuˇ leh yawˇ hk'aˇ naˬ g'a sheˍ g'awˬ a nyi viˉ a shaꞈ g'a te maˇ g'a taiˆ ve tuˬ meh. That's my hope for us. Jesus said, we have powers to do miracles if we believe in him. Hk'e pa taw a nyi yawˇ ha yuˬ ve, a nyi hk'aˬ hk'e te g'a sheˍ meh kaꞈ. And I don't know about you, but I have been seeing miracles in my life and around me. My story quickly, and I'm gonna end here. So when you guys think of, I don't know how much you guys know about my life. I see miracle in my life, and even myself, when I was at a young age, youth or in college, I never thought that I would be, like, doing this for God. I keep telling my kids, they have to do better than me because I was born in Thailand, I came to America, I didn't know English at all. I started first grade and I didn't know anything. But I believe that God took care of me and He watched over me, so I'm able to do what I'm doing, what I am doing today. So I praise God for that. Amen. So that's my encouragement for the younger folks over there and here. When you guys turn to my age, you guys should be able to do better than all of us right here, the older folks. So I want to see this church transform even better than what we just did. Right? And God has blessed us so much that, look, our church is even better now than before. So we need to be improving as we go. A nyi hk'a hk'a shaˍ leh teꞈ chehˇ maˇ g'a hpehꞈ htaˇ le g'a piˍ viˉ law, g'a pa law. 'Cause time is changing and we have to change with the society. Hk'e pa taw, that's a miracle that I see. Another miracle that I see is, neˇ hehˉ shiˍ chaw, some of you guys, Billy Graham ministry teˇ htaˇ ngaˬ yawˇ ve sermon ngawˬ hawˬ Billy Graham meh. Hk'e yawˇ crusade te sheˍ, k'ai leh bon ha leh bon hkawˇ ca maˍ sheˍ, chaw maˇ jaˇ-oˬ. Laˇ sheˍ yawˇ chi lo thousands and thousands of people that came to him. Hk'e yawˇ convert te sheˍ, convert te the Holy Spirit. Yeah, thousands and thousands. There's a lot. And maˇ maˇ ve a ceh kehˉ chaw teˇ hpaˍ ve neˇ hehˉ ka chehˇ naˍ maˇ sheˍ yawˇ ve crusade te sheˍ le. Those are miracles. Another one that I see is, a nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hehꞈ, hkuˇ te cuˬ kanˉ meh gaˇ sheˍ. That's a miracle for me. Ca dawˇ ngaw ve ngaˬ kuˇ chehˇ hk'aˬ htaˇ neˇ a pehꞈ chi hkawehˇ cuˬ kanˉ meh ca la gaˇ tuˬ ca dawˇ maˇ taw G'uiˬsha a nyi awˬ bon maˇ na ve. So naˉ ve ha dawˇ leh G'uiˬsha ve ministry te k'ai ve lehˬ, continue to serve God. Because we know that God has already died for us on the cross. He wouldn't do that if He doesn't love you. So He loves you so much. Amen. He loves you. No matter what you guys are going through right now, He loves you. You're gonna have to set a time for God and pray to Him. And we know that God will bless you. And He will take care of you. Suhˉ hpaˍ nehˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngawˬ ha shaˍ caweh ce yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, suhˉ piˍ teˇ hpaˍ ha ngawˬ ha shaˍ caweh k'oˆ te leh nawˬ hehˉ ngawˬ ve, neˇ hehˉ, why wouldn't God take care of you guys? A nyi awˬ, we're more important than the grass and the flowers. So G'uiˬsha a nyi ha jaˇ sheˍ pa taw laˇ kaˇ hkawˇ lo hkanˍ suh sheˍ yaˇ-oˬ. And that's my hope. I hope that we believe in Him dearly. Amen? Okay. Awˬ bon jaˇ. Let me pray for you guys. Okay? Bon lawˬ shaˍ. Heavenly Father, we come before you to give you thanks, Lord. Thank you for the time to give us to share your message, Lord. May you inspire those who are listening. May you change their hearts so that they may truly believe in you, that you have been risen today, Lord. And thank you for your wonderful work on the cross. You didn't have to die on the cross if you don't want to, but you love us so much that you died on the cross. And on the third day, you rose again to let us know that you are the King of Kings and our Savior. And we pray this in your name. Amen. Awˬ bon jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le hk'a na zuhˆ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo.